Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meunyoe tateupeue ureuëng muboh, ureuëng mubloe bak tanyoe. Mubloe, peumuboh, mubloe. Peumuboh dan teungoh malam. Meunyoe tateupeue ureuëng mubloe bak geutanyoe deungon péng hareuem, peue huköm nyan, Abiya? Meunyoe hana péng laén bak jih, meunyoe tatanyong peue huköm, hanjeuet peubloe. Meunyoe memang nyang na bak jih tok péng hareuem. Tapi meunyoe bak ureuëng nyan péng hareuem na, péng haleue na, artinya ata salah na, ata beutôi na. Kiban cara sampai péng geuh nyan hareuem, wallahu alam. Peue keu geumeukat bui. Adakala na geupanggang asée, adakala na geucroh cangguek. Terserahlah. Ha, menurut kehidupan. Tapi gobnyan kon nyan tok buet geuh, na buet geuh laén. Na lampôh pineung geuh, na lampôh coklat geuh. Lampôh coklat nyan, lampôh pineung nyan nyang tateupeue lé geutanyoe kon dari péng hareuem. Ék jeuet tapeubloe barang keupada gobnyan, nyan na pat deuh. Berarti péng nyang geujok keu geutanyoe kon péng hareuem, péng geupeubloe pineung. Man kadang kon bagi, kadang nyoe. Sabab kadang nyoe, kadang kan dua macam ni. Nah, jadi tanyoe hana trok urusan keu gob. Nyang leubeh seulamat bagi, watée geujak ureuëng nyang model-model nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hai Nabi Pulan biru, oh, ku hana lé kabeh." Nyoe kuah mita laén, nyoe kabeh, nyoe hana lé, hana lé teutôp inoe keudeh. Nyan meunyoe geutanyoe hana ingin bercampur. Tapi yak tu, meunyoe teukeudi pasti, gobnyan hana buet laén, buet cit nyan tok. Uroe malam buet bim peunyangguk. Nyan tuah. Neuteupeue bim peunyangguk iboh? Hana. Inoe Tawang na awak bim peunyangguk. Di gampông droe na. Kam hana, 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 hana. Kadang meuturi dah. Duri. Imah nan duri. Nyan dawa teupeu beurota kan gara-gara bak bim peunyangguk. Ha, awak weng-weng cit. Oh, jih roh. Cit nyoe. Bu aneuk hana ibi, nyang keu ka dibi bum peunyangguk nyang keurau tiga geuh hah cangguek nyang bina bai. Nyan trek itreun kawin keunan. Nan tuduk tiga itreun labah cangguek. Meuhai cangguek jinang tu. Waré beuh tiga bimpeuen. 18 ribèe tiga julok labah. Pancuri lam gampông nyang lagèe nyoe han tajeuet lé peugah pancuri luwa. Kadang dilakoe aneuk nyang peubloe kompor beureuha. Ya lapor ata sagoe, kan meusawa deungon pancuri di awai dalam. Hai that pancuri jeuneula dan teuha pintoe hana rusak. Itu hojak, itu pacok, itu lam minét nyang gadôh. Nyawa di dalam cok. Piôh lé, bèk lé peugöt bangai cara tuan. Nyan judi, dosa rayeuk hana keumeunangan. Meunyoe teukeudi tateupeue péng nyang na bak jih tok péng hareuem, nyan hareuem peubloe, kareuna hai manakat. Tapeubloe blang ka awak meukat sabé. Cit nyan tok buet jih, hana buet laén. Nyan hana sah jual beli. Kenapa? Transaksi tidak diizinkan. Peue sabab? Uang yang dia miliki bukan uangnya dia. Kon péng, kon péng jih nyan, péng hana po. Gohlom legal deungon aturan agama. Ngat legal bagi, ngat jeuet geumeubloe, kadang nyan hana péng laén. Ngat jeuet geumeubloe cok péng nyan, meunyoe jawaban nyang kana cok péng nyan yak mé bak Baitul Mal lé. Meunyoe tapeugah ngon Baitul Mal, meunyoe kata Baitul Mal bagi, Saidina Umar lah yang menciptakan Baitul Mal. Baroe jih Saidina Umar geupeugöt Baitul Mal. Keu masalah uroe nyoe peraturan lagèe kon peraturan, kon lagèe peraturan bait, kon lagèe peraturan Saidina Umar peugöt, peugöt laén nyang peureulèe ngat jeuet. Tamusyawarah beugèt-gèt. Pat salah ilôn hana paham. Nah, jih tapeuriksa meunyoe memang hana jeulaih Baitul Mal nyang kana, indak dah nyang hana jeulaih. Cok péng nyan mé keunan. Pakon Saidina Umar geupeugöt Baitul Mal jameun? Meulimpah jai harta ureueng Islam nyang hana lé peumilék. Ureueng ka meusyahid dalam peperangan. Nyang geupeutimang lé Saidina Umar geupeugleh ubena masalah. Nyang keujeuet pangkat geular Saidina Umar Al-Faruq. orang yang memisahkan kebenaran dengan kejahatan. Ubena nyang brok geupeubeutôi bandum. Péng nyang salah, harta nyang salah, geucok lé Saidina Umar, geupuwoe bak Baitul Mal, geukelola dengan keputusan negara. Ini hukum yang belum dilakukan oleh Rasulullah. Bak masa Nabi gohlom meunan. Meunyoe teukeudi lam Saidina Umar peubuet nyan bid'ah, ka geutamong nuraka Saidina Umar, meunyoe teujeuet peugah-peugah. Sabab meunyoe hana buet bak Nabi nyang bid'ah, peugah hai bid'ah Saidina Umar nyang geuseutôt. Jadi jok bak Baitul Mal lé. Meunyoe ka lheueh jok bak Baitul Mal, peugah bak Baitul Mal. Ilong nyoe péng nyoe hana jeulaih sajan, nyoe hana po péng nyoe, hana sah kumiliki. Nyoe ka kupulang keu negara. Tapi droeneuh nyoe lôn neuteurimong, lôn ka kujok that. Ka beureh. Ka lheueh teken surat mandum ka lheueh seurah teurimong. Tapeugah, nyoe meunyoe teukeudi hana neubi pangkai nyang haleue, kumeukat lom. Man pakriban, bi péng keu lôn 2 miliar. Keupeue? Keuneuk peulahra leumo. Meunyoe hana neupeugah hana neubi, han jeuet dub-dub nan lakée, hana masalah. Ambo preh. Nyoe kumeukat sigoe treuk, keuma kah phon kubloe. Meuteumé hai bi, kualéh pih hana jak that. Dum bantuan-bantuan nyang ka geujok. Ban ata peumeurintah nyan jeuet tacok. Nyan keuh jeuet cok ngon han, Bu. Bak droe. Sabab ata bak peumeurintah nyan, hana jeuet dumpeue ju, dumpeue na inan. Ha, pajak leumo udeb na, pajak leumo maté na. Pajak ureueng udeb na, pajak ureueng maté na. Ha, ka meulawok-lawok inan. Ha, pajak kidée na, pajak lonte pih na. Ha, mahom ka meulawok-lawok aju. Ha, teuma meunyoe ibi geutanyoe peugi, nyang bék na peugah hana neucok, nyan PKH nyang ka neucok-cok teupo. Nyang BLT nyang ka neucok, ha. Nyan teupo. Ata buah lé. Habéh. Ha, keujeuet batal ka, batal-batal teutai ka. Ha, di peugah meureuti lé tu. Tuweuh, nyan lagée nyan tu, tu sama dia ka, macam buah jak lé. Ha, baru jih iman tu tadi.